Tóile Arkanor mazé hoódde, လက္ခဏာ မတူနှိုး၍ လက္ခဏာ မတူ óiye de tákile no goríyore, ကြီးသော လက္ခဏာထက် dhoóñr gúar lákannaré do. Tóile añára sai. Tóile aziya ar uggúa bídiyo loiyóre aigiyé, híba óilde fóng edde no koré, dunúa ek sáñte keéngorí goríyum. Añára fóng gorá forer né no gorá forer yían keéngorí ót faiyum. Tóile sai, eçé ekkán corót di, corótgán onorá mukiyazi rakíba. Ek lombórot, လက္ခဏာတူ ဖုံး၍ လက္ခဏာ zodi ek kuroilla óiye de ói tákile fóng goríyore, ကြီးသော လက္ခဏာထက် zibá asé lákanna íbaré do. ကြီးသော mani asé de, လက္ခဏာထက် mani ótbonti uore do. Tóile လက္ခဏာ hoóde ki? လက္ခဏာ hoóde ki en hoilé plus, minus, အမြှောက်, အစား, iínoré hoóde လက္ခဏာ. Zodi lákanna ek kuroilla óiye de ói tákile fóng goríyore asé de lákanna uá do en hoiyé. Tóile añára saiyum, ibá plus, ibá yó plus. Tóile añáráttu lákanna dunúa ek kuroilla óiye de ói tákile ki gorá foribó? Fóng gorá foribó. Fóng goríyore asé de lákanna dunúa ki? Plus, étolla plus ore diya foribó. Zodi lákanna dunúa ek kuroilla, kintu dunúa minus, lákanna zodi ek kuroilla óile fóng goríyore asé de lákanna uá do en hoiyé. En hoiyé de ói tákile, tóile lákanna dunúa minus a, tóile añáráttu ki gorá foribó? Fóng gorá foribó. Lákanna honnúa diya foribó? Asé de íbaré diya foribó. Étolla eré lákanna asé de minus, étolla eré minus diya foijjé de. Tóile yiánor añára kessú example ókkol sai. Eçé duwá nombor diyé, 5 plus 6. Tóile ibá añáráttu fóng gorá foribó né no gorá foribó, keéngorí ót faiyum? En hoilé uggúa nombor óilde, ar noilé plus ola ówa foré, ar noilé minus ola ówa foré. Tóile ibá minus ola nombor, ibá plus ola nombor. Tóile añára sai, ibá 5 hoóde ibá plus ola né minus ola keéngorí ót faiyum? Tóile 5 or muúntu plus de étolla di no raké de. Zodi minus óito di rakíto, plus de étolla di no raké, zodi muúntu areggúa nombor táito, plus lekíyore deháito. Tóile e dunúar mazé လက္ခဏာ တူ né မတူ, လက္ခဏာ တူ goijjé né တူ no goré. Saidde ibár muúntu yó plus, ibár muúntu yó plus. Tóile လက္ခဏာ တူ goijjé, လက္ခဏာ တူ goillé ki gorá foré? Fóng gorá foré. Tóile fañse sóiye fóng goillé 11. Tóile añára lákanna ibár muúntu kiyóre diyum? Plus ore diyum. Kiyólla hoilé lákanna တူ goijjé de fóng goijjé de. Tóile asé de lákanna uá ki plus a, ibár muúntu yó plus, ibár muúntu yó plus, étolla plus ore diya foribó. Tóile uggúa nomboror muúntu plus óile, yar plus ibár muúntu zodi nombor no táke de ói tákile, añárattún plus ibáre lekí dahá no foré, direct 11 lekí fariyum. Tóile areggúa sai. Upoma areggúar mazé uggúa minus 5, uggúa minus 6. Tóile ibáre fóng goríyum né no goríyum? En hoilé dunúar lákanna ek kuroilla, dunúa minus ola nombor. Hétolla añáráttu ki gorá foribó? Fóng gorá foribó. Lákanna တူ goillé ki gorá foré? Fóng gorá foré. Fóng goillé hodún óibo? 11. Fañse sóiye 11. Tóile añára lákanna 11or muúntu ki diyum? Plus diyum né minus diyum? Hoóde lákanna တူ goijjé de ói tákile fóng goró. Fóng goríyore asé de lákanna uá do. Dunúar muúntu minus, étolla minus gorí diyum. Minus 11 faiyí. Tóile arekkánor mazé hoódde, လက္ခဏာ မတူနှိုး၍ လက္ခဏာ မတူ óiye de ói tákile no goríyore, ကြီးသော လက္ခဏာထက် dhoóñr gúar lákannaré do. Tóile añára sai, lákanna zodi ek kuroilla no óile, dhoóñr gúar lákannaré do. Tóile gorá foribó de yíanoré tir mariyóre no gorá foribó hoiyóre di diya. Kiyólla? Lákanna မတူ de étolla. Uggúa nomboror mazé minus ar uggúa nombor plus ola. Tóile lákanna တူ né မတူ? မတူ, uggúa eddoilla eddoilla. Hétolla añáráttu ki gorá foribó? No gorá foribó. No gorí baade ki lákanna diya foribó? Dhoóñr gúar lákannaré. Ere ibár mazé guáng diyé de cóñço gorí, ibár mazé guáng diyé de dhoóñr gorí. Tóile yíane guáng e kiyóre buzáiye hoilé, ibár nombor gúa dhoóñr, ibár nombor gúa cóñço. Ei hísafe buzíyore lákanna မတူ óiye añáráttu no gorá foribó, no goillám. No goillé añáráttu dhoóñr gúattu basi táibo. Tóile dhoóñr gúar lákanna óilde plus ola. Hétolla añáráttun plus ola diya foribó. Tóile tolor gúa sai, uggúa minus ola, uggúa plus ola. Tóile minus ola nombor gúa zodi dhoóñr óiye de ói tákile, plus ola nombor gúa cóñço óiye de ói tákile, lákanna မတူ óiye de ói tákile no gorá foribó. Tóile lákanna uá dite apre mazé dhoóñr gúar lákannaré diya foribó. Mani, လက္ခဏာ မတူ no goró, dhoóñr gúar lákannaré do, ón hoiyé de uá. Tóile añára kessú example ókkol sai. Tóile iyór mazé añárattún five, ibá óilde plus ola, honó lakenna no táile ibá añárattún ki ola buzá foribó? Plus ola nombor buli buzá foribó. Tóile ibá plus five, ibá minus six. Lakenna thu né mottú? Mottú. Mottú óile ki gorá foribó? Nok gorá foribó. Tóile dhoóñr góttu cóñço goré nok goró. Six ottú zodi fañs zargói de tákile ar ek. Tóile iyór mazé plus diyum né minus diyum? Óde lakenna mottú óiye de tákile ki goró? Nok goró, dhoóñr gór lakennaré do. Six dhoóñr, ibár muúntu minus asé, tóile minus óre diyum. Tóile areggúa sai. Uggúa minus five, uggúa plus six. Lakenna thu né mottú? Mottú. Mottú óile ki goró? Nok goró. Sóttu fañs gile goi ar ek. Tóile lakenna plus diyum né minus diyum? Plus diyum. Tóile plus óile lekí diya fore né? Muúntu ar nombor no táile diya no fore. Hétolla buli ibá plus one óibo. E lakenna mottú nok, zizo lakenna thei. Tóile areggúa saiyum. Iyór mazé tinnúa nombor óre diya giyé. Uggúa óilde minus five, uggúa plus six. Agottú e dunúa gorí ubá félai rakó. Tóile ibá lakenna thu né mottú? Mottú. Mottú óile ki gorá foribó? Nok gorá foribó. Tóile six ottú zodi fañs gile goi, uggúa one asé. Tóile plus diyum né minus diyum? Plus diyum. Muúntu zodi ar nombor no táke de tákile plus óre lekí dahá fore né? No fore. Tóile uggúa uggúa ar minus two asé, ibá buwai dilam. Step by step zaiyum. Zibá goijjí ibá lekí baade baki asé de ibáre iyót zai lekíyum boi. Ala lakenna thu né mottú? Abar gorá foribó, zettún fán uggúa ói no zagói. Ala lakenna thu né mottú? Mottú. Mottú óiye de tákile nok goró. Dui ottún ek gile goi ar táke ek. Tóile lakenna plus diyum né minus diyum? Minus diyum. Kiyólla? Lakenna mottú nok, zizo lakenna thei. Lakenna mottú óiye, dhoóñr gór lakenna minus óiye, tólla minus óre di. Tóile buzí faijjó buli acá gorí. Yiántun onoráre tinnúa exercise diya giyé, onorá iín goríyoré comment or mazé diyaiyó. Tóile one zendila cíki faror, héndila ar báiye step by step cíki faribólla buliyóre share goró.